Ari ambuye naira naine naira naine tapu mulire kuno mwana we tapu mulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe tikulandireni mapulogalamu yathu tsiku la lero. Mapulogalamu yathu ya lero monga someta vera amatipatsira ndi Alilongwe School of Biblical Studies. Komanso Alilongwe School of Biblical Studies akupitiriza kudziwitsani kuti mapulogalamu onse amene amabwera pa tsiku la lero amathopezekanso pa tsamba lawo la pa YouTube. Mukozongayang'ana Alilongwe School of Biblical Studies ndipo muzathawapeza mapulogalamu amenewa oonera. Komanso omvera mukozowapezanso poyang'ana pa website yawo mungoyang'ana www.lsobs.com. pamene mudzatopanga download application kamene mudzapanga install mu phone mwanu ndipo mudzakhala ndi mapulogalamu amene komanso maphunziro ena ambiri amene angapitirizenso kuthandizani ndi moyo wanu wa uzimu. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 komanso monga mwa nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Kaya m'bale wathu ka Malunje kumene mwachokera uku kaya kuli bwanji tsopano? Yayi kuli bwino ndithu. Yayi kuli bwino. Okay. Mavura njalawa ndesilinga yulu wachula ali posepose. Zoda zake ndithu. Kaya kumene ku 36 uku. Monga mmene mwamvera mtauni muli bwino ndithu. Sio bwino ndithu. Ndithu. Zikomo kwambiri. Tinaonanso kuti likhale limodzi tsiku la lero m'bale wanga ka Malunje makati kambiranenso pa mutu wina umene wobweretsa mafunso ambiri. Anu ambiri amafuna kumvetsetsa zokhudza mkwatulo. Kuti kodi Baibulo limati chani pa zokhudza mkwatulo? Ndatilandira mafunso ambiri nono ndoti pange program imeneyi monga mmene timanenera kuti anthu mwina kukhala ndi funso komanso tikozokhala ndi program imene kapena phunziro imene ingafune idzaphunzitsidwe pa nthawi ina. Pamapero timapereka nambala imene mukuzogwiritsa ntchito kufunsa komanso tuzo kuti mafuna zaphunzitsa zakuti sitimamvetsetsa bwino pa zakuti. Ne tinoona anabweretsa mafunso ambiri pa nkhani yokhudza mkwatulo. Ne chifake natali khale limodzi kuti thandizire kuti Baibulo limakamba kuti chani pa zokhudza mkwatulo. Kodi tikati mkwatulo ndi chani, Baibulo limati ndi chani ngati limanena zimenezo? Zikomo kwambiri makamakaso chifukwa chobweretsa phunziro limeneli. Mwina ndikudziwitseni kuti mwabweretsa phunziro limodzi lalikulu pakati pathu. Ndiponso chinthu chofunika kwambiri kuti tiunikepo zokhudza phunziro limeneli. Mwafunsa kuti kodi mawu kuti mkwatulo amakamba za chani? Mawu amenewa okamba zokhudza mkwatulo amakamba za kutengedwa kumene gulu lina la anthu limene lili pano pa dziko lapansi limakhulupirira kuti mkwatulo umenewu kapena kutengedwa kumeneku kudzakhala kwa chinsinsi. Makamaka gulu limene limakhulupirira mfundo imeneyi limamasulira mfundoyi mu njira yotere. Mwachitsanzo amakhulupirira kuti pamene Mulungu adzakhala akutenga anthu pa dziko lapansi pano kudzakhala kuti anthu awiri mwina alucheza nkhani zawo pena kudzangozindikira kuti mmodzi mwa awiriwo palibe wangosowa. Amapitiriranso kunena kuti padzakhala anthu okwana 10 pamalo pena mwina akugwira ntchito kapena akukambirana zina zake adzangodabwa kuti mwina 4 apalibe so atsala 6 koma kumene kwapita anthu sakutani sakudziwa. Akukhulupirira kuti mphamvu zapadera za Mulungu zinabwera ndi zapatani zawatenga. Komanso amapitiriza kunena kuti kudzakhala ngozi za galimoto. Mwina amapeza kuti galimoto athu angona itagwa pamene anthu amapita kuti galimoto achita ngozi. Akadabwa kuti mgalimoto muja mulibe munthu aliyense. Tsono galimoto imayenda bwanji? Kuli kuti Mulungu wakwatula wamtenga driver uja monga pamenepo mwandikumbutsa pepanda udoni pang'ono. Koma mwandikumbutsa taonerapo mafilimu ambiri amene amakamba za mkwatulo kapena rapture mu Chingerezi. Zimachitika dimene meforoza mwina driver akuyendetsa ndi galimoto kaya ndege pilot akuyendetsa ndege zimangopeza kuti wasowamo. Basi mwina akuyendetsa njinga mokwezana okwera njinga yakabaza wasowa oyendetsa mwina uchoka ngogwa basi. So ndazoonadi mafilimu ambiri apangidwadi pazokhudza rapture kapena mkwatulo.
tsono mchitidwe umenewu ndi umene umabweretsa mawu akuti mkatulo. Anthu amene amakhulupirira kuti mkatulo umenewu kapena kutengedwa kumeneku Mulungu adzatenga anthu makamaka mwachisisi, alinso ndi ziphunzitso zina kapena mfundo zina zimene amamangirira pa mutu umene wokamba za mkatulo. Mwina mundilola kuti ndiyese kuonetsa zina mwa zimene amakhulupirira pomangirira mutu wa mkatulo. Iwowa amakhulupirira kuti pamene Yesu adabwera pa dziko lino lapasi, adabwerera kuti adzakhazikitse ufumu wa Mulungu. Tsono adabwera ndi cholinga choti adzakhazikitse ufumu pa dziko lino lapasi, koma chifukwa chakuti Ayuda adamukana nkumupha, ndiye kuti chidapangitsa kuti alephere kukwaniritsa cholinga chokhazikitsa ufumu. Ndiye m'malo mwake, m'malo moti akhazike ufumu uja adabwerera nawo, koma m'malo mwake pokana kuti anganguchoka chabe chimene adakwanitsa kukhazika mu dziko lapasi, adakhazika mpingo. Ali ndi fundo imeneyi powonjezera pa fundo imene ali nayo kamba za mkatulo. Sipokhapo amakhulupiriranso kuti anakhazikitsa chiphunzitso makamaka chomalosera chaka ndi tsiku lakutha kwa dziko. Zimenezi anachita chifukwa choti amakhulupirira kuti pamene Yesu amafotokozera zizindikiro zimene zalembedwa m'buku la Mateyu chapter 24, ndiye kuti ni zizindikiro zothera kwa dziko. Ndiye chifukwa chakuti amakhulupirira kuti Yesu pamene ankalankhula zizindikiro zimenezi zakuthera kwa dziko lapasi, ndiye iwo amakhulupirira kuti ndiye kuti potengera zizindikiro zimenezi dziko sikalilithe ndi kuthapo mpano masiku akutakuti. Ndiye chifukwa chake anayamba kukhazikitsa masiku kapena zaka zomalosera. Tikapita mu mbiri ya mpingo muli munthu wina dzina lake William Miller amene adakwanitsa kulosera kuti pakati pa 1843-1844 dziko likhala litatha. Ndiye anthu adadikira mwachidwi pomukhulupirira kuti mwina akhoza kukhala kuti wanena zoona, koma sizidachitika zimenezo, dziko silinatani silinatha mpaka lero liliponso. Komanso mbiri ya mpingo imatipatsira za munthu wina dzina lake Charles Taze Russell. Munthu ameneyi nayenso adakangalika makamaka kumalosera zaka ndi tsiku lakutha kwa dziko. Mwina ningonenako zaka zina zimene adaloserapo kuti dziko lidzatha. Iye adaloserapo kuti 1914 dziko litha, koma tsopano anthu adadikira mwachidwi kudzaona kuti tsiku chaka chapita dziko silinathe. Adadzabwerezanso kulosera kuti 1918 dziko likutha koma dziko silinathe. Anadzabwerezanso kudzalosera 1925 dziko litha. Kenaka pambuyo pake anadzafika kuti mpakana dziko likutha 1994, koma zonsezo sizidachitika. Izi ndi zina zimene okhulupirira zokudza mkatulo amakamba. Koma ngakhale adaonabe kulephera kwa zimenezizo sanagonje. Panopa pamene dziko lapasi likudikira kuti Yesu abwera, iwo amakhulupirira kuti nzoonadi kuti Yesu abwera ndithu, koma tsopano adayika mfundo izi pakubwera kwa Yesu. Alunena kuti Yesu adzambobwera mwachisisi. Kubwera mwachisisiku adzabwerera kuti adzatenge anthu amene ali olungama okhaokha pa dziko lapasi, amene adzakhala atamwalira, komanso amene adzakhala ali ndi moyo koma okhaokha olungama, amenewa adzawatenga mwachisisi kupita nawo kumwamba. Ndi akadzapita nawo kumwambaku akakhala kumeneko kwa zaka 7. Zaka 7 zimene Yesu watenga oyera mtima kupita nawo kumwamba, anthu amene adzakhala pa dziko lapasi pano adzakhala okhaokha oyipa. Ena adzakhala oyipa ali m'manda, ena adzakhala oyipa ali ndi moyo. Ndiye tsopano pa zaka 7 zimenezi iwo amazigawa kuti zaka 3.5 ndiye kuti anthu adzakhala pa moyo wa mavuto, koma mavuto amenewo adzakhala ocheperako. Koma pamene zaka 3.5 zokwanitsa zaka 7 mavuto adzakhala oyipa kwambiri, ngati gawo lachiwiri first half ndi second half. Tsono chimene chidzakuze mavutowa amakhulupirira kuti pa dziko lapasi pano padzabuka nkhondo, ndipo nkhondo imeneyo ndi imene idzakuze mavutowo. Ndipo amachituneneratunso kuti nkhondo imeneyi iyambe kudzakhala kuti dziko la Israeli ndi dziko la Egypt adzasemphana maganizo, ndipo sadzalanditsika mpaka nkhondo idzayamba. Ndipo nkhondo imeneyi ikadzati yayamba, sipadzapita nthawi dziko lalikulu la Russia lidzalowelerapo pa nkhondo imeneyo, komanso pasanapite nthawi dziko la China lidzatenganso gawo pa nkhondo imeneyi. Ndiye tsopano chifukwa maiko alowelera pa nkhondo imeneyi,
zidzapangitsa nkhondo ija kuti iyambukire ku dziko lonse lapansi. Nkhondo imeneyi amayitchula mchiheberi kuti Halamagedo. Tsopano zaka 7 zikadzati zakwana, nkhondo yakula kwambiri pa dziko, ndi pamene tsopano Yesu ndi oyera mtima aja adzawatenga aja adzabweranso. Ndiye kuti podzabweranso ntchito imene adzagwire poyamba adzathana ndi kugonjetsa nkhondo imene adzayipeza. Ndiye tsopano iwo akadzakwanitsa kuyigonjetsa nkhondo imene, pambuyo pake pa dziko lapansi padzakhala bata lalikulu, pamene tsopano Yesu adzati mwayi wanga uja ndikhazika ufumu. Ujanalephera poyambirira mtabwera Ayuda adandikana nkundipa. Nthawi imeneyo ndimene Yesu adzakhazike ufumu. Ufumu umenewu Yesu ngati mfumu yake adzalamulira kwa zaka zokwana 1000. Ndiye zaka zokwana 1000 zikadzati zatha, pamene Yesu akadzutsa amene akufa koma ali oyipa, ndiye adzawaweruze kuti inu simudachite chifuniro cha Atate wanga. Pamenepa pamene adzawalozere kuti apite ku chilango. Izi ndi zina zimene ophunzitsa kapena okhulupirira mkatulo ochitika mwa chinsinsi umene mwaufunsa amamangirira pa chiphunzitso chawo. Choncho mukafunsa kuti mkatulo ndi chani, ndafotokoza kuti kamati mkatulo ndi mawu akuti kutengedwa, kumene anthu amakhulupirira kuti kudzachitika mwa chinsinsi. Ndithudi nchifukwa nanena kuti mwabweretsa nkhani yayikulu. Ndithudi chifukwa tikamakambadiza mkwatulo ndi phunziro limene limakhala ndi mafunso ambiri. Ndi chimene mwandisangalatsa kwambiri ndi kuti fotokozerapo zina mwafundo zimene anthu amakhulupirira mkwatulo amamangirira. Tikuona kunena kuti amamangirira kuti Yesu adzabwera, ndipo kubwera kwake mene mwafotokozera komanso zimene iwo amakhulupirira adzabwera kangapo. So ndikuti tikamafuna kupita chitsogolo pamene lidzitipatsa chithunzi chabwino pozindira kuti adzatha amakhulupirira chani ndipo zimayenda morani. Akhulupirira kuti Yesu adzabwera kangapo, komanso akhulupirira kuti akadzabwera adzatenga kaye olungama osiye oyipa, ndipo padzakhala nkhondo yayikulu. Ndichifukwa nthawi zina zake ndinaona pa mabuku ambiri azikhulupiriro zimene zamalemba ndi zimenezo. Komanso ndaonapo nthawi ina pamene Israeli ndi aku Palestine amakangana kukangana simaona. Zimanena za mkwatulo zichaziri zimene zimaningana ndi chikhulupiriro chawo amaphunzitsa chimene. Koma mene mafotokoza zinandipatsa mafunso kuti mene afotokozeramo azathuwo amakhulupirira zimenezo. Ngati pali kulakwa akozokhala kuti amalakwa morani, makamaka tiyambire pa nkhani ya mkwatulo weniweniwo. Ngati chili cholakwika mkwatulowo kuti amakhulupirira zimenezo, amalakwa pati. Chifukwa mwina nthawi zina zake munthu kupanda kumuonetsa kuti amalakwa apa, popanda kusonyeza Baibulo mwina pamakhala povuta. Koma ngati anthu amakhulupirira zimenezo amalakwa pati pa nkhani ya mkwatuloyo, poona Baibulo lathu. Zikomo kwambiri. Pamene mwandifunsa funso limeneli, mwina ndiakumbutsa omvera kuti tikukamba za kutengedwa. Koma tikukamba za mawu akuti mkatulo potengera kuti ndi fundo imene amayitenga anzathu mkukhazikikapo, amagwiritsa ntchito mawu akuti mkatulo. Koma tikukamba za kutengedwa. Mwafunsa kuti ngati chiphunzitso chawo chimanama pati kapena chimalakwika pati, makamaka poyamba pa fundo yokhudzana ndi mkatulo. Chinthu chimene chimalakwika kapena chimanama pa makamaka pa fundo imeneyi. Fundo yoyamba anena kuti amakhulupirira kuti mkatulo kapena kutengedwa kudzakhala kwa chinsinsi. Chinthu choyamba chimenecho. Chinthu chachiwiri amakhulupirira kuti kudzachitika maulendo angapo. Mkatulo kudzachitika maulendo angapo. Yesu adzabwera kutenga kubwera kangapo. Ndiye tsopano pamenepa ndi pamene chiphunzitsochi chimanama. Komanso chapereka chithunzithunzi chakuti amakhulupirira kuti ndiye kuti ochimwa komanso abwino adzaweruzidwa nthawi zosiyana. Tikatengera mmene amakhulupirira. Koma tsopano buku lathu lopatulika Baibulo limakambanji zakhudzana ndi kubwera kwa Yesu pamene ali ndi ntchito yodzatenga anthu. Baibulo limasonyeza kuti sikudzakhala kwa chinsinsi. Tikamaona pa buku la Mateyu chapter 24 mu verse yake ya 30. Mateyu chapter 24 verse yake asati akuti ndipo pomwepo padzaoneka mthambo chizindikiro cha Mwana wa Munthu, ndipo mitundu yonse ya pa dziko lapansi idzadziguguda pa chifuwa, nidzapenya Mwana wa Munthu ali nkudza pa mitambo yakumwamba ndi mphamvu ndi ulemerero waukulu.
kubwera kwa Yesu Yesu watsimikiza kuti adzaoneka mthambo lakumwamba, ndipo mitundu yonse ya pa dziko lapansi idzamutani, idzamuona, ndipo idzapangitsa kuti mitunduyo idzadziguguda pachifuwa. Ndipo amene anachitira ndamanga polemba ndi Yohane pa Chivumbulutso mutu 1 mu vesi yake ya 7. Pa vesi ya 7 akuti, taonani adza ndi mitambo, ndipo diso lililonse lidzampenya iye, iwonso amene adamudzoza, ndipo mafuko onse apa dziko adzamlira iye terotu. Yohane akuchitira ndamanga pa zimene Yesu analankhula pa Mateyu 24 vesi yake ya 30, kuti pamene Yesu azidzabwera kudzakhala kuti diso lililonse la pa dziko lapansi lidzamutani, lidzamuona, angakhala amene adagwira ntchito yomuphaja nthawi imeneyo adzamuona. Zimene zikuonetsa kuti kubwera kwa Yesu sikudzakhala kwa chisisi. Pamenenso tikakamba zokhudzana ndi kutengedwa kapena kuti mkatulo, sikudzachitika masiku obwereza, chifukwa tikaona pa buku la 1 Tesalonika mutu 4, 1 Tesalonika chapter 4 mu vesi yake ya 16 ndi 17. Pamene pakuti Ambuye adzatsika kumwamba mwini yekha ndi mfuwu ndi mawu a mngelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu, ndipo akufa mwa Ambuye adzamba kuuka. Pamenepo ife okhala ndi moyo otsalafe tidzakwatulidwa nawo pamodzi m'mitambo kukakumana ndi Ambuye mu mlengalenga, ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Pa buku limeneli akutifotokozera watchulapo mawu kuti tidzakwatulidwa, koma tisayiwale kuti mawu oti tidzakwatulidwa tikamba za kutengedwa, tidzatengedwa. Osati mmene mkwatulo amagwiritsa koma kutengedwa. Ndiye tsopano kuti tidzatengedwa pamodzi. Mawu oti tidzatengedwa pamodzi tafuna nthawi kuti nthawi yotengedwayo idzakhala ingati imodzi. Chifukwa buku lathu lopatulika liwonetsa kuti Yesu pa ulendo obwerawo sadzapondanso pa dziko lapansi. Kukanakhala kuti abwere kudzaponda pa dziko lapansi, tikamaganiza kuti chimene abwera pa dziko lapansi nkuti adzachite ntchito ina. Koma apanena kuti Yesu adzayima mu mlengalenga. Ndiye akadzayima mu mlengalenga, ntchito imene adzagwire yotenga anthu kukumana nawo mu mlengalenga. Choncho iyi ndi fundo ina imene ikuonetsa kuti sikuti Yesu adzabweranso pa dziko lapansi nudzakhazikanso ufumu uja umene umatchedwa kuti wa zaka zokwana 1000. Chifukwa Yesu akamabwera kudzakhala kuti adzakwatula anthu nthawi ngati imodzi, adzatenga anthu nthawi imodzi. Pa buku la 1 Korinto 15 vesi yake ya 24 amanena kuti pobwera kwa Khristu pomwepo padzakhala chimaliziro. Ndiye ngati padzakhala chimaliziro, zimenezi zikutanthauza kuti Yesu sangadzabwerenso nkudzayika mwala wa maziko oti adzakhalanso kuno kwa zaka zina zochuluka. Choncho kuchokera pa mfundo imene ikutsutsana ndi chiphunzitso chimene anzathu amanena kuti kubwera kwa Yesu kudzakwatula anthu kapena kudzatenga anthu kudzakhala kubwereza komanso mwachisisi sidzakhala zachisisi lidzamuona. Komanso wakadzabwera sadzapondera pa dziko lapansi pano, komanso tonse tidzatengedwa, amoyo ndi akufa tonse tidzatengedwa. Komanso tidziwe kuti pa chiphunzitso chawo akunena kuti ochimwa adzaweruzidwa mu nthawi ina, olungama adzaweruzidwa mu nthawi ina. Koma tikatengera zimene buku lathu lopatulika Baibulo limakamba pa Mateyu chapter 25 mu vesi yake ya 31 vesi 32, akuti koma pamene Mwana wa Munthu adzadza mu ulemerero wace ndi angelo onse pamodzi naye, pomwepo iye adzakhala pa chimpando chakuwala kwake, ndipo adzasonkhanitsa pamaso pake anthu a mitundu yonse, ndipo iye adzalekanitsa iwo wina ndi mnzake monga m'busa alekanitsa nkhosa ndi mbuzi. Apa Yesu afuna kutanthauza kuti pamene iye adzadza mu ulemerero wa Atate wake, akuti adzakhala pa chimpando chakuweruza, ndipo anthu a mitundu yonse adzasonkhanidwa pamaso pake, ndipo ntchito imene Yesu adzagwire ndiyolekanitsa iwo monga mmene m'busa amalekanitsa nkhosa ndi mbuzi. Ndiye kuti akutenga anthu abwino kuwayika mbali ina, kuwatenga anthu oyipa kuwawika mbali ina. Pambuyo pake adzagemule kuti anthu oyipa apite ku chilango, anthu abwino apite ku moyo wosatha. Tikaonanso m'buku la Yohane chapter 5 verse 28 amanena kuti musazizwe ndichi, ikudza nthawi imene wonse amene agona m'manda adzamva mawu a Mulungu ndipo adzatulukira. Amene adachita zabwino ku moyo wosatha, ochita zoyipa kuchani
kuchiweruzo. Chiweruzo Mulungu adzatiweruza muthawi ngati nthawi imodzi. Choncho chiphunzitso chimenechi chokhudza mawu akuti mkatulo chimene anzathu amachitsatira chimakhala ndi zolakwika zambiri potengera ndi buku lopatulika Baibulo. Pamene mafotokoza zimenezo mafotokoza zambiri komanso nadzamva fundo ina imene madzafotokoza yokhudza ufumu. Azathu aja amakhulupirira kuti Yesu mene anabwera koyamba ifuna Ayuda anamukana ndi momwe akhazike ufumu anakhazika mpingo. Then akudikira kuti Yesu akadzabweranso kudzakwatula anthuwa pakadzamenyedwa chisokonezo zaka 7 zija, zaka 7 zikadzatha pa zaka 1000 zimene amazinena zija chifukwa chakusamvetsa buku la chivumbulutso. Of course zaka 1000 amazinena zija amanena kuti Yesu mpamene adzakhazika ufumu. Kaganizidwe kamene kokakulakwika sopati zikomo kwambiri. Buku lathu lopatulika Baibulo pa nkhani yokhudzana ndi ufumu tidzazitsindika mu phunziro lapatsogolo. Ndimafuna sanzenera zimenezo kuti umutithandiza kuti mutiyankhe koma ndinoti chinthu chofunika kuti phunziro lathu lina lubwerali tidzakambeza za ufumu. Koma pa Mateyu chapter 16 mu verse yake ya 18 pamene Yesu amafotokozera zokhudza ufumu wa Mulungu adanena kuti Mateyu 16 verse 18, ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petulo, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko lakufa sadzawulaka uwo. Verse 19, ndidzakupatsa mafungulo a ufumu wakumwamba, ndipo pamene chimene ukamanga pa dziko lapansi chidzakhala chomangidwa kumwamba, ndipo chimene ukachimasula pa dziko lapansi chidzakhala chomasulidwa kumwamba. Yesu akunena kuti tsiku limene akhazike mpingo ndi tsiku limenenso Yesu adzatenge mafungulo kapena makiyi kumpatsa Petulo a ufumu wakumwamba. Amatanthauza kuti tsiku lakuyamba kwa mpingo wa Ambuye nthawiso yoti ufumu wafika idzakhalanso ili idzakhala imeneyo. Nchifukwa amanena kuti ndikadzakhazika mpingo wanga pa thanthwe iweyo ndidzakupatsa mafungulo kapena muchizungu makiyi a ufumu wakumwamba. Ndiye kuti ulendo umene Yesu anadzakhazika mpingo ufumu sanakhazikaso nthawi imeneyo. Chifukwa mpingo ndi ufumu ndi chimodzi. Yes. Choncho akanena kuti adadzakhazika mpingo koma ufumu sanakalika zimenezo sanamvetse bwino buku lopatulika Baibulo. Komabe monga omvera amene tafotokozera kuti nkhani yokhudza ufumu tili ndi phunziro lapadera limene tidzakambe bwino. Komabe mfundo yaikulu iliponena kuti taona kunoti ufumu ndi mpingonso ndi chinthu chimodzi. Ndi munthu akamaphunzitsa kunena pano panakhazika mpingo kenako zikadzatha zaka 7 zija zaka 1000 zakhazika ufumu, taona kale kuti zaka 1000 sizizatheke kwa Yesu sadzaponda phazi lake pati padziko lapansi. Tinaona zimenezo pamene timaona pa buku la 1 Thessalonica chapter 4 verse 16 ndi 17. Yesu akadzabweranso atiti tidzakumana naye mlengalenga. Osati Yesu adzaponda phazi lake pa dziko lapansi. Monga zimene anthu akukwatula amaphunzitsa kukhulupirira zimenezo. Pawana kuti 15 verse 24 akutsimiza kuti pakubwera kwa Khristu pomwepo pali chimaliziro. Iyayi tiyamikire kwambiri makamaka potithandiza pa nkhaniso imeneyoyo. Pamene tikupita ku mapeto kwa programu yathu takabe ndi maminitsi ndithu. Koma palinso zina zimene zili zofunikira kuti mwina mutipitirizebe kutithandizira. Makamaka tikamaona pa buku la Mateyu chapter chake cha 24. Mateyu chapter 24 amatipatsa chithunzi chonena kuti mwina pali anthu awiri ndi wina wangotengedwa pamene pacha. Ndi anthu asizi zimene tunaziya ndinu mutsutsa bwanji. Mukozofotokoza kuti chani? Zikomo kwambiri. Mwina tiyese kuwerengaso Mateyu chapter 24 verse yake ya 40. Pamene pa ndikayamba kuwerenga verse 40 ndilekeza verse yake ya 44 kuti imveke bwino. Pomwepo adzakhala awiri m'munda, mmodzi adzatengedwa ndi wina adzasiyidwa. Awiri adzakhala opera pa mphero, mmodzi adzatengedwa ndi wina adzasiyidwa. Chifukwa chache dikirani pakuti simudziwa tsiku lake lakufika Ambuye wanu. Koma dziwani ichi kuti mwini nyumba akadadziwa nthawi iti mbala iti idze, iye akadadikira ndipo sakadalola kuti nyumba yake iboledwe. Chifukwa chache khalani inunso okonzekeratu, chifukwa mu nthawi imene simuganizira Mwana wa Munthu adzadza. Yesu pa mfundo iyi amafuna kunena kuti mu nthawi ino pamene uthenga wabwino ulalikidwa kumakhala kuonena kuti anthu awiri akakhala akhoza kukhala pamodzi. Olalikira nkubwera kudzambula tanthauzira uthenga wabwino kuti mawu a Mulungu autere, mawu a Mulungu autere. Ndiye zimachitika kuti mmodzi mwa awiriwa kukhulupirira uthenga uja pamene wina sanakhulupirire. Zakhala zimachitika zimenezinso mwina pena mamalo pena pali anthu okwana 5 kapena 6 uthenga wabwino ukafika pamene chapeza kuti anthu awiri akhulupirira pena sanakhulupirire.
ndiye Yesu amafuna nena kuti wagwiritsa ntchito mfundo imeneyi kuti pa nkhani yopita ku moyo osatha ndi nkhani yopita ku chiwonongeko zidzatengera kuti kodi anthu pamene uthenga wabwino amaumva kodi amene anautsatira ndani nanga amene sanautsatire ndani. Amene wautsatira Baibulo limanena kuti anthu amene atsatira choonadi amalembedwa dzina lawo m'buku la moyo, pamene sanatsatire choonadi salembedwa dzina lake m'buku la moyo. Tsono kutengedwa kumene Yesu amafunira apa amatanthauza kutengedwa kokusankha kuti udzakhala mmodzi oti upita ku moyo osatha foti wamvetsera uthenga wabwino. Samatanthauza pa nkhani yokudza ni mkalulo akunena akati awiri adzatengedwa ndi utengedwa kuti pala awiri imene tiuchezera awiri mumasiku zoti ndiyakhula ndekhandekha inu masowa adzathumwa kwa koma sizimene Yesu samakamba za kutengedwa kwa mtundu umenewo koma kuti anthu awiri wamvetsera uthenga wabwino ndiye mmodzi akhulupirira wina sanakhulupirire. Ndikozenso mfundo ina wena adafunira kuti komwe pa makondo awiri wina mmodzi adzatengedwa wina awiri adzatengedwa wina adzatsira kodi nanga padzakhala atatu. Sikuti Yesu pamene amakambapo nakhanga ngati mwambo wachikhalidwe kuti pamene pala awiri adzatengako mmodzi ayi. Koma chimene amafuna unena nchomwe takambachi kuti pa anthu awiri wina wagonjera uthenga wabwino wina wakana chani uthenga wabwino. Ndipo chimene tiyenera kudziwa kwambiri nchonena kuti ife ngati tisankhe kuchita chifuniro cha Mulungu pamenepo ndiye kuti tili mmodzi wodzipita ku moyo osatha. Choncho pafundo yonena kuti wina adzatengedwa wina adzasiyidwa anali kunena mu mfundo ili mfundo imeneyo. Tikatinso tione verse imeneyo Mateyu 24 verse 4 akunena kuti tiwerenganso pomwepo adzakhala awiri m'munda verse 24 verse 40 verse 41 akuti awiri adzakhala obera mphero. Mukati muone mavesi awiri amenewo chinanso mwina kuti munthu amvetsetse zili ngati mwina ukamapanga ulimi ukamapanga ulimi ukuzotenga mbewu yofanana ukaidzala tsiku limodzi kuyithira fertilizer yofanana mvula sobwera yofanana koma mapeto pa tsiku wapeza kuti inachita bwino ine sinachite bwino. ndi zimene afuna kunena pakuti akati awiri ali m'munda afuna kutanthauza kuti onsewa apatsidwa zinthu zofanana koma uthenga wabwino utabwera zinatengera no munthuyo kusankha kumva uthenga kapena kusamva. Onsewa apatsidwa mwayi wofanana. Ndakunena kuti zimodzi zimene tili anthu amene akamba zakutengedwa apasakukamba ndithu za mkwatulo ayi koma akamba zakuti uzimu kuti munthu apanga chiganizo kuti uthenga wabwino utampeza anapanga chiganizo kuti nditsata uthenga wabwino pena sinditsata. Ndipo kuti amene watsata uthenga wabwino amakhala ngati watengedwa ndi Mulungu osati kuti wakwatuloledwa kuti wapita kumwamba koma watengedwa ndi Mulungu ifoti wapanga chiganizo choti ine ndidzasatira ndani ndidzasatira Mulungu. Ukana kuti mwene inu ngati mudachita chisankho makhala mtawuni ndiye tsono muliso ndi anthu ena mtawuni ndiye pachiweruzo azizane kuti ife tusidati vule ife dali mtawuni ndiye paja mtawuni mulachite kuti chisokoneze ungatumikire Mulungu mtawuni Yesu azane kuti angayawo awabanja mtawuni azana anategedwa omwe nanga wakumudziso nawo ayi kumuzi chipulikiti kusiti udachuluka ayi angayawo ndiye achipaka magwisa ntchito magawo katamenewa ndithu. Ndi phunziro labwino kwambiri chifukwa mwatithandiza naona ndithu kunena kuti mkwatulo inde ulipo pa dziko lapansi anthu amaphunzitsa koma sizili imene Baibulo limanenera salunjika nawo bwino machoonadi. Ndi china chimene chimakhala chodabwitsa kandi chosangalatsa sindidziwa koma maoti lapcha mu standard version ya Baibulo mulibemo muchicha omwe athu inde mawu okhangata kutchulidwa koma kukwatulidwa koma nkhani siku kukwatulidwa kumene amakutanthauzira koma kutengedwa chifukwa mu standard version ya Baibulo mulibemo maoti lapcha mkarulo mulibe koma muli kutengedwa amene tikamamuona mkwatulo wathu kuti adzakwatulidwa sakutanthauza kukwatulidwa amene tikamaona m'mafilimu tikamaona zinthu koma kutanthauza kuti tidzatengedwa kupita ndondomeko ndithu mwandondomeko yoyenera ndithu osati imene anthu amaganizira wina kusowa iyayi ife tiyamikire kwambiri chifukwa mwatithandizira kuchokera ku buku lopatulika. Todziwa kunena kuti tikozokhala ndi mafunso ambiri amene mwina anthu munakakonda kuti tithe kuwafotokoza pa nkhani imeneyi pamapeto tipereka nambala imene mudzagwiritse ntchito kutifunsa komanso tidzatha kukuthandizirani pa mafunso anu.
Pamodzi yathu ya tsiku la lero munali ndi ine m'bale wanu Vijelo Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe, komanso nali ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. ati Ambuye naita na ine naita na ine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe